Просто кини бэлиэтии көрбүтүм, маннык киһи баар эбит диэн. Телефон нөмерин булбутум. Оттон ол хаҕана ВКонтакте ынырык туох это мода этэ. Ол онно ВКонтакте да суруйааччыбытым, оннуттан WhatsApp хаһаҥа хаҕаланан эрдээн оттон нөмерин билэн бараммын суруйдаам диэн. Просто аан бастаан типа табаарыспын ыйыталаһар курдук хайаабытым, суруйбутум. Онтон, онтон уже дальше кэпсэтэн киирэн барбыппыт. Сылдьыахпыт инньэ санаабатаҕым, оттон табаарыһым сылдьан көрбөккүн да инньэ этэ. Оттон ыйыталаспытым, оттон оннук кэпсэтэр этибит уһун баайдык. Онтон Саҥа дьыл саҕана подарок оҥорбутум, онтон киинэлээбиппит, онтон 30 декабря 2012 сыллаахтан сылдьан хаҕалаабыппыт. Кристина тугу дьиэтигэр оҥорор былааннаабытым. Оттон манан дьоннор иин докторыгар буотах. Кини оннук сөбүлээбэт. Наһаа элбэх дьоннордоох иин доктор. Оны эдьиийин уонна подругатын кытта кэпсэтэн хайаан маннык маннык оҥорун диэммин хайаабытым. Онно иккиэн бииргэ дьыппыт. Аны уонна дьиэҕэ тиийбиппит да кини билбэт бу. Онно тиийэн бараммын Тэ, тэ подароктаахпын иһин диэн хайаабытым. Хараҕым баайан маан киллэрбитим дьиэҕэ. Романтическай гына оҥордохпут дии. Хараххын сүр диэн хадык. Манна онно толуктаан тураммын эппитим. Соһуйбутум аай киинэ барар сылдьыппыт ол хаана ол иһин ыксыга сылдьыппыт ол быһыыгар киириэххэ диэбитэ. Тух ханаары киирэбит диэн анаабытым киирэн бараммыттан хараҕым бүллээх буолан өссө туох эрэ бу сюрприһин ичи ыксалга оҥордойун дии диибин кыһыра-кыһыра киирбитим. Онто хубуппун кэннэ ол туһугар туран олох хадара неожиданно баа буолан эппиэтим наада хадара тормознутай баайын этэ. Дьоннор киинэҕэ көрдөххө ыстына үөрэ түһэллэр миэнэ бу наоборот хадара шок курдук буолбута. Нэһиилэ это аһаа диэммин өссө эппиттэр даҕаны баһыыба курдук. Миэхэ Герман Диор туох бэлэхтээбитэ аан бастакы флакону. Ити Blooming Baguette диэн бэйэм ынырык астынар сытым. Онтон духита, ол иһин сөбүлээммин тала олордохпуна просто духуйбун көрбүтүм онно аа мандык стиль баар буоллун диэн интернетке көрбүтүм оказывается баар эбит. Оннуттан идеялар онтон баран киирэн барбыттара. Бэйэлэрин оҕолорун курдук бирэм көстүбүттэрэ, ыллаан уураан диэбит курдук олох остуол тардыбыттар иин аҕай этэ. Оттон бары дьоно барыта баара баар этилэр. Ол иһинтэн билистаан элбэхтэрэ да киэҥнэрэ да бэт эбит семьялара, дьиэ кэргэннэрэ. Ол иһинтэн барыларын кытта билсэн, көрсөн, үчүгэй баай дьиэ кэргэн киирдим диэн мин астыммытым. Мин бастаан ийэтигин кытта билсибитим. Тан Кристина дьиэтигэр дьыппыт балтыта баара билсэ илик туттуллаа дьэ. Чатын кытта билсиһиннэрэ илгэтэ онтон Аатыры ийэм үлэтиттэн кэлэр иин диэбитэ. Онтон арай ааны ким эрэ арыйан киирэн кэллэҥ. Аны мин хоско кыбыстаабан маһыппытым. Аны ол аны ийэтигэр тиийэн эппит буолах. Уолбун аҕаллым диэн. Аны аны кини ийэтэ Амматтан дьар эмиэ. Аны земляк таххан билсиһэҕин да диэбитэ. Кыбыста-кыбыста таҕыстаабын ийэтин кытта таххан билсиспитим. Хаамай бүтэһик дьэ мин аҕабын кытта билсиһиннэрбитим. Бары уже билэллэр, эм буолла, кини билбэт курдук сылдьыбыта. Ото онно Герман уорга үөрэнэр, мин уорга үөрэнэбин, кини уорга тренердиир, онно барыта да онно оннук курдук этэ. Ол да буоллар билбэтэх курдук сылдьыбыта. Бүтэһик билсиһиннэрэрбэр ол күлэ-күлэ кэлбитэ, дьэ наконец-то диэбит курдук. Кэлэҥҥин билсиһиннэрэн араанньан Доминиканын талбыппыт. Онно уонча хонук ынньанан кэлбиппит. Биһи постоянно ханна эрэ атын дойдуга барар буоллахпыт, наар күрэхтэһэ эрэ барар буоллахпыт. Маннык бэйэм оппун таһаадьыбын, кини уоллааны трикотун, барсуоккатын таһаадьар диэбит курдук быһырыга олох оҕом да суох, спортивнай таҥастарбыт даҕаны суох, ол иһин ханна эрэ бэйэбитигэр даҕаны ханна эрэ атын баайы курдук этэ сынньанарбытыгар. Мин сүүрэр. Герман сүүрэр этэ. Мин ону кытта чаамыйанан кырдык сүүрсүбүтэ буола буолабын сылдьыбытым. Кэргэммэр подароктын баран ылан кэлиэхпит диэтээмни. Аны кэлбиттэрэ, аны Кристинаҕа албыннаабытым короче. Тэмник уолаттар ханнара ыҥырдылар игинне туора буолбут үһүгүнне. Аны кыыһырбыта игин хытан эрэ. Аа дьэ, тугу эмиэ бараҕын инньэ курдук. Чэ кэлиэм ничаас инньэ бараммын таххан барбытым. Онно бараммын убайбар убайбыттан тиэммин ыппын ылбытым. Ыппын ылан баран кэлбитим. Уонна Оттон кып-кыракый буллаа дии. Кыракый ыт оҕото. Ону ыламмын утуйа сыттаҕына аттытыгар олордон биспитим. Ону хараазы Кристина эрэйин халаабытынан иин барбыта. Оттон уһуктан кэлбитэ, үөрбүтэ, көппүтэ. Герман уже аттаан испит этэ. Токио диэн, типа Токиоҕа эһи чөһүрбэ сылга Олимпиада буолартан сибээстээн символ курдук. Иккиэн спортсмен буоларбыт олох үчүгэй диэххэ сөптөөх дьиттэргин мин өйдүүбүн. Кини ол дьарыкка постоянно барарын кини да өйдүүр. Онуттан күрэхтэһиигэ сылдьан бэйэ-бэйэбитин настройкалыырбытыгар даҕаны, поддержка буоларбытыгар даҕаны быдан чэпчэки диэххэ. Уочаратынан астаабыт, ким эрэ астаатаҕына ол астаабыт киһи иһит сууйбат, астаабатах киһи сууйар ииннэх курдук. Бары дьоннор этэллэрин курдук семейный олоххо киирдэххинэ дьатаска хаалынар, ол бу бытовой проблемалар. Аны биһиги, например, ону оһох гына сатыыбыт. Оннуттан больше романтика тиин сүтэр диэбиттэр дииллэр. Оннук буолбата биһи, например, романтика туһугар олох хааллабыт аҕай. Иккиэн подарок оҥорор буоллахпытына, мээнэ без причин олох именно необычный буола оҥоро сатыыбыт. Онтон ый аайы постоянно киинэ сылдьабыт, например. Киинэҕэ уонна рестораҥҥа. Күлэтиибит. Улахан семья баҕарабыт. Элбэх оҕо инде курдук. Дьиэ ол бу массыына инде курдук бэйэтэ кэминэн кэлэр туохтар. Ол иһин били киһи улаханнык ону былаанныа да суохтаах. Например, хайдах баарынан, ону именно цель задача курдук туруорбаппыт. Ол иһинтэн мин санаатахпына, биһи чэпчэки оннук олорорго даже.